AFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Nangiruwara ti Abitoy, the Department of Public Works and Highways, wenno DPWH, 2nd District Engineering Office, saan pa'y mabalin adalanan at ikaw Plasan Bridge, ili-ili ti dingras, nang nangro na dagiti dadakkel alugan. Segun na ti pakaamo, nagtali na ed asarado daytoy kadagiti na dadagsen a behikulo, ken dagiti laeng agdagsen iti saan alumabes in 6 tons ti mabalin alumasat. Imbalakad ti District Office nga iti laengen alternatibo a ruta ti pagdalananda nang nangro na dagiti agturong iti dumaya a paset ti probinsya. Nairekomender nga iti laengen Sarat C5 Road ti temporaryo a pagnaanda tagpatingga na paylaeng into no February 28 asarado iti nasa o arangtay. Kaya iti katap na itultuloy ti panaka-rehabilitate na naman iti original nga schedule ket masapul ko maamalpas agpatingga na iti katapusan kalit iti napalabas a bulan ti Enero nga masaan nga na lepas. Ngem numampay kasta adu dagiti saan a napakadana pasamak arason na ti panakaitantan na. Idawdawat nga rod ti departamento iti panakaawat iti agdamapay nga sitwasyon ken masapul ti panangsurot kadagiti traffic signages para iti natalged a panagbiyahe. Dito Kauplasan Bridge, Idol Joan, Piddig Road. Haan Idol Bernard. Apeng magna TC5. When agturong doon akuan sa Zay, tapos diretso doon iti Piddig no kuan Idol Bernard. So ti temporary nga dalan no kuan Idol Bernard. Anatihad lang na dito nga bridge connecting Tidingras and Solsona? Solsona. Ano dito yan ta amyanan no yan ta abagatan? Ayan ti di ba no nakalabas kan ka deti Inek Idol Bernard diretso ka pay pasit. Dijay no kan deti kankanta and dapat lupang hinirang deti katidog na. Abagatan nga rod abagatan at duwa nga rod. I am questioning about dito ba Piddig Road or Solsona Dingras Road. So this is Solsona Dingras Road. Dito Idol Joan. So manglikaw da kasay ano kas pagarigan? Owen manglikaw da pay laeng Idol Bernard narukop ngamin deti rangtayen manarimaan ti rehabilitation na hanpay nga nalpas da punata kadagiti naglabas ket nakapasar tayo met ti tudtudo ken dagiti siguro manpower handa pay nga na lepas nga na siya at dapat dagiti napaspasama ka disgrasya na malagip mo Idol Bernard nagija pay ti may sa arason no apay nga naitantan deti panaka-rehabilitate na. Ken kaya namet kasi dagiti light vehicles ngem tapno no nataltalged dagiti biyahe aglalalo dagiti dadakkel nga lugan at deliver ka dagiti items when no products. Dito lang in C5 Road di pagdalanan Idol Bernard. Okay. Una, delikado mo. 6 tons lang. Mano lang kumat 6 tons kat hanga mabalin talaga ti nadadagsan nga luglugan na itangay Kauplasan Bridge. Okay? Any more, Idol Joan? Medyo pa rin ti damag iti iliti dingras kadwa iti 99.5 Lawag Idol Joan 15 tatak or